Hey, wuarom horch wie noch emma no dän Soton, wan Jesus dän aul besieecht haft? Wan Jesus daut aula betolt haft von ons, wuarom horch wie noch soo foaken no dän un wie loten ons velieren von dän? Wuaha doo wie daut? Soton kaun ons nich wajchhoolen von daut wie ons bekjieren. Hee kaun ons nich wajchhoolen von aul Jesus siene un Gott siene Vespräakjungen aunnämen. Hia sent een bät moschie. Ekj well buten daut vondoag doonen, wiels daut es soon scheenet Wada. Doa es daut, ekj well een bät wiesen, daut es soone feine Wolkjen, doa es daut soo. Wie haben latste Tiet aul soo fein Räajen jekjräajen. Un ekj well daut buten een bät doonen, oba dan sent je de Moschie uk fuaz buten. Un oba ekj well mol seenen, auf ekj daut doawäajen kaun. Soo es de Moschie mie doch loten. Wie haben noch nich soo väl Miggen hia soo, oba de Moschie, de kjliene Fleeajches, dee wellen ons doawäajen hia es dit soo trubblen. Oba vondoag es mie daut een bät lota jeworden aus eenjemol daut. Ekj haud een jesäajenden Dach jehaut. Un oba ekj wia nich tus jewast, soo nu sie ekj tus un ekj kaun daut nu noch doawäajen doonen. Un ekj bäd, daut daut uk een Säajen woat sennen fa junt. Dit, wan wie wieda lieren von waut Angst deit, waut dee mol fa eene Krauft haft un woo wie kjennen de Angst äwakomen. Daut es een Dinkj, waut wie vondoag woaren lieren. Wan Soton, dee kaun ons nich wajchhoolen, dee haft kjeene Krauft äwa daut wie ons bekjieren. Un daut es wuarom wie ons bekjieren kjennen. Hee haft uk kjeene Krauft äwa aul de Säajnungen, waut Gott ons vesproaken haft un waut wie derch Christus haben. Doa haft hee kjeene Krauft nich äwa. Soo daut es wichtich, daut wie daut vestonen, daut dise Angst, waut ekj von räden doo, daut daut nich de Angst es, von waut daut enne Bibel räden deit, von Forcht fa Gott. Daut es nich, waut ekj hia dit soo von räden doo. Daut es dise Angst, daut haft met Forcht to doonen, met een Zetren, met ons Kjarpa toophoolen. Un de Angst, waut fa Gott es, daut es, waut daut Läwen jeft. Daut es, wan wie ons staunen un wundren fa woo aulmajchtich un groot ons Gott es. Daut es eene veschiedne Angst. De Angst fa Gott, de Forcht fa Gott, daut jeft een Fräd aun ons. Daut jeft een Fräd aun ons. Daut deit ons Kjarpa noloten. Un oba dise Angst von Soton, dee deit ons toophoolen. Onen daut wie daut opp ons weeten, dan haben wie onse Henj toopjeknutscht un onse Muscles aula aunjehoolen. Un ons Kjarpa, dee hoolt sikj eefach rein gaunz soo toop. Dan mott wie eefach eenjemol, poa mol deep Loft oppholen, wan wie ons Kjarpa de gaunze aunjehoolt es. Johanes 4, Varsch 4, dee sajcht: "Leewe Kjinja, wie sent Gott siene Kjinja." Jleefst du daut, daut du Gott sien Kjint best? Jie sent von Gott un hee haft Soton aul besieecht. Soton es aul besieecht. Soo, wuarom woa wie emma wada no dän horchen? Wan dee besieecht es, wie haben dän unja onse Feet. Wiels Gott haft ons de Krauft jejäft, de Aulmacht, de Autoritäet jejäft derch Christus. De Heilje Jeist, dee en junt es, dee waut en ons es, es jrata aus dee, dee en de Welt es. Soo, dis Varsch, dee sajcht uk, wie sent jrata aus Soton es. Soo, wuarom woa wie een Ua no dän jäwen? Oba välmol, krakjt soo aus de Israeliten en 2. Mose, see wossen opp aus Sklowen, enne Sklowarie. Un an dieed daut Joaren un Joaren, daut Jedajchtnis to äwakomen, daut see nich mea Sklowen wieren, daut see frie wieren. Un daut es foaken waut en ons uk es. Wan wie Dinja aul Joaren bennen sent jewast, daut dieet Joaren eenjemol, un daut dieet siene Tiet, bat daut omjeendat es, bat daut dus daut soo buten es. Galata 5, Varsch 1, dee sajcht: "Dan blieft nu en de Frieheit, wuaderch Christus ons veholpen haft." Soo, Christus haft ons veholpen fa dise Frieheit. Soo, wan wie en de Frieheit bennen bliewen un nich ons loten wada vesklowen von dise Angst, von de Sind, von daut, waut ons soo dol drekjen deit. Wan 1. Johanes 4, Varsch 18, dee sajcht ons, woo goot Gott ons werkjlich es. Un wan wie daut bejriepen kjennen, woo sea goot hee ons es, un vestonen kjennen, woo sea hee ons leeft, dan drift daut de Angst rut. Un doa woa ekj lota noch mea von räden, von Gott siene Leew, woo wie dee kjrieen kjennen, un woo daut halpen deit, de Angst un de Sind un daut Negative rut to driewen. Soo, een grootet Poat, woo wie kjennen Angst äwakomen, es eefach bloos daut aunerkjanen. Daut sajen, ekj hab met dit Trubbel, ekj hab met dise Angst Trubbel, ekj hab met dise Beleidjunk Trubbel, ekj hab met dit negative Jedanken, ekj hab met dise Sind Trubbel. Daut mott wie bloos eemol aunerkjanen. Un dan daut Gott gaunz aunvetruen met ons Trubbel, waut wie haben, ooda met onse Angst, waut wie haben. Dan ekj haud, un ekj hab noch uk eenjemol dän Trubbel, oba nu, wan ekj dän Trubbel hab, dan kaun ekj doa fuaz met schaufen. Un oba ekj haud een Deel Dinj, waut doa derch de Tiet wia oppjesaumelt, wan ekj haud Angst von de Kjintheit, wan Beläfnisse, waut eena beläwen deed, un ekj haud eene Angst von ver ekj jebuaren wia. Daut hieet junt veleicht een bät funny, wan ekj soo daut saj, daut ekj haud aul eene Angst von ver ekj jebuaren wia, woo daut äwahaupt schaufen deed. Un ekj wist daut selfst fa Joaren nich, bat een poa Joa trigj wort ekj daut en, derch een Studium, waut wie derchgonen deeden, woo de Jedanken faust to nämen, woo dee to detoxen, woo de Jedanken rein to moaken. Un doa openboad Gott mie. Wan ekj wist daut emma, doa wia something, un oba ekj kunn nich utfinjen, waut daut wia, bat hee mie daut openboaren deed, un hee openboad mie daut, wuarom. Un daut wia, aus miene Mame 7 Moonat pregnant wia met mie, dan storf mien elsta Brooda. Hee kjnakjt doot. Hee storf met daut hee aun een elektrischen Drot aunfoten deed opp een Dak. Un miene Elren sagen dän toojlikj. Un daut es vestentlich, daut doa dan eene Angst, een Schock un waut emma aules nenkjemt. Un wan daut aun miene Mame nenkjeem, haud ekj waut von daut jekjräajen, wan ekj wia 7 Moonat aul en miene Mame äa Buck. Soo, daut es een Dinkj, waut see nich kunn vebieejen. Ekj kunn daut nich vebieejen, oba ekj saj Gott Dank, daut hee mie daut openboat haft, daut ekj doa kunn met schaufen, daut ekj doamet ha kunn schaufen, un daut ekj daut äwa kaun, un daut ekj doa ben frie sennen, un daut ekj kaun nu sajen, ekj sie nich mea vesklowt fa daut. Wan 2. Korinta 5 Varsch 10, dee sajcht daut, daut wie sellen aule Jedanken faustnämen unja Christus. Soo, wan wie de Jedanken sellen faustnämen, dan es daut, kaust die väastalen, ekj hab daut Biespel mea mol jebrukt, daut du daut soo aus een Dooskje. Daut es een straumet Dooskje. Eenjemol mott wie daut eefach physisch doonen, ons een schmocket Dooskje ooda een Dooskje holen un doa aul daut Negative nendoonen, un wan nich, dan moakst daut en diene Jedanken kloa, daut du daut Dooskje doa hast, du deist daut aula nen, aul daut Negative, aul de Angst, aul de Sind, aules deist du doa nen un du moakst daut fein too un dan jefst daut no Gott. Un dan vetrust Gott daut aun. Un dan sajchst du: Herr, ekj see daut, daut dit es eene Angst, un ekj see daut daut eene Läajes es, waut ekj jejleeft hab. Un ekj jäw dee nu no die, un ekj well dee nich mea trigj haben. Un ekj vetru die daut aun. Soo, daut es waut wie dan to Gott sajen. Un wan dee wada well trigjkomen, dan saj wie: Ekj schekj die trigj von doa, wua du kjemst. Wan ekj hab die doa daut soo bie Jesus sien Kjriez hanjesat, un daut es wua du trigj hanjeist. Ekj jäw daut trigj no Gott. Un daut es waut wie dan kjennen doonen. Wan een Dinkj, woo du kaust weeten, woo du kaust die testen, aus du met irjentwaut Trubbel hast, daut es Johanes 10, Varsch 10 äwaläsen un dan met dän Heiljen Jeist toop, dee woat die wiesen, aus du doa waut hast. Wan daut sajcht, de Diewel, dee kjemt to stälen, to venichten un doot to moaken. Soo aus du irjentwaut en dien Läwen best, waut die dän Fräd un de Fräd venichten deit, to vestieren deit, un die daut prooft doot to moaken, daut du nich mea eene Fräd hast, met Gott Jemeenschoft to haben, daut du nich mea eene Fräd hast, met aundre Gleubje toop to sennen. dan weetst du daut, daut doa waut Negatiewet es, wan daut prooft daut to venichten, daut prooft doot to moaken. Wan Jesus sajcht: "Ekj sie jekomen, junt Läwen to jäwen un daut jie daut kjennen voll opp han." Daut es waut hee well han, daut es waut hee well ons jäwen. Wan Filippa 4, Varsch 8, daut hieed wie Sindach enne Kjoakj, de Prädja haud daut enne Bootschoft, un ekj docht, Maun, daut wia eene feine Bootschoft, eene feine Oppmuntrunk en daut. Un daut sajcht doa: "Waut emma Woarheit es, waut doa toom achten es, waut jerajcht es, rein, leeftolich, eenen gooden Roop haft, goode Ieejenschoften toom lowen, met daut jeft junt opp en june Jedanken." Soo daut sajcht, wie sellen positive Jedanken han un nich ons aun daut Negative ons konzentrieren. Soo, wan wie ons aun daut Positive, aun daut konzentrieren, waut Filippa 4, Varsch 8 sajen deit, dan mott daut Negative rut. Daut kaun nich doabie bennen bliewen. Wan, wan du aun daut, waut du konzentrieren deist, daut waut doa bennen es, un daut waut doa Krauft kjricht. Soo, woo kjenn wie derch dän Heiljen Jeist Krauft kjrieen? Daut es, wan wie am aunnämen. Dan kjrie wie de Krauft. Wan daut es, waut Gott ons jäwen well. Jesus Christus säd, daut es bäta, daut ekj nom Himmel foa, daut de Heilje Jeist komen kaun un junt hia sitt, soo bie junt es. Un daut es, wäm wie nu hia han, wan wie doano froagen. Un dee kaun ons halpen, brow to sennen un ons de Krauft, dee jeft ons de Krauft, toom aul daut Negative aula to nuscht moaken, soo aus daut en 2. Korinta 10, Varsch 5 sajen deit. Soo, wan du wadajebuaren best, wan du een Christ best, du met Wota jetauft best, daut meent nich, daut du dan jetauft best met dän Heiljen Jeist uk. Daut sent twee veschiedne Dinja. Un ekj weet daut. Wan du doa niemols nich von jehieet hast, daut es okay. Ekj hab uk Joaren, meist bat nu, bat waut Joaren trigj, hab ekj doa uk nich von jewist. Oba ekj saj Gott Dank, daut hee mie emma wieda lieren deit, daut hee mie doavon lieren deit. Oba sie doawäajen nich vedrisslich un sie doawäajen nich angst, sie doawäajen nich trurich, wan du dän Heiljen Jeist siene Doop nich hast, wan du bloos de Wotataufunk hast. Wan du de Wotataufunk, wan du de Radunk, wan du Jesus aunjenomen hast aus dien perseenlicha Herr un Heilaunt, dan es jenuach, om daut du em Himmel nenkomen kaust. Un oba, soo wuarom wudd ekj dan sajen, hey, daut du motst noch dän Heiljen Jeist siene Taufe uk han? Soo, de Heilje Jeist siene Taufe, wan du dee hast, dan meent daut bloos, daut du kaust aul de Säajnungen aunnämen un han, waut Gott fa die reed haft. Wan du nich weetst, waut diene Säajnungen sent em Christus, dan läs Efeesa 1. Doa sent aul de Säajnungen oppjeschräwen, waut wie han derch Christus. Un daut es, waut wie kjennen kjrieen derch dän Heiljen Jeist, un hee jeft ons de Krauft. Wan du jedeept best met dän Heiljen Jeist, dan kjrichst du een Drief, du kjrichst een Passion fa Gott siene Oabeit to doonen, fa daut, waut hee die hia soo opp de Welt hanjesat haft. Dan weetst du, dan hast du een Velangen, daut to doonen. Un wan ekj hab fa Joaren un fa Joaren un fa Joaren, hab ekj, mie wia daut goot, wan ekj bekjieet wia un ekj em Himmel nenkjeem. Daut wia mie jenuach. Un oba soo aus ekj emma fria wort un emma fria wort en Christus un hee mie halpen deed, disen grooten Iesboajch emma auftobräakjen un auftobräakjen, dan jinkj mie daut scheena un mie wort daut leichta. Oba wua ekj de werkjliche Velangen kjrieech, werkjlich fa Gott to schaufen, daut wia, aus ekj dän Heiljen Jeist to schmakjen kjrieech, waut ekj daut to schmakjen kjrieech, woo goot Gott mie wia. Aus ekj daut to schmakjen kjrieech, wäa Jesus wia, daut dee perseenlich wort fa mie, daut es, wua ekj een grootet Velangen kjrieech. Wan du noch west mea läsen von de Deepunk von dän Heiljen Jeist, dan läs Aposteljeschicht 1, wua Jesus säd: "Jinja, blieft en Jerusalem, bat ekj dän Heiljen Jeist schekjen deed." Wan du hast väl mol en de Evangeliums jeläst, doa steit soo Petrus, toom Biespel Petrus. Hee veluach Jesus, hee wia sea leicht reed fa schlonen, fa strieden, fa irjentwaut, hee wia bloos sea hastich reed. Un aus hee ieescht aum Pinjstdach dän Heiljen Jeist jekjräajen haud, hee de Taufe von dän Heiljen Jeist jekjräajen haud, dan opp eemol wia de Jung brow. Hee wia soo brow, am wia daut krakjt endoont, wäa am hieed, daut hee Jesus kjand. Un wäa Jesus wia. Un doa wia soone Krauft doabennen, daut doa 3000 Menschen sikj bekjieeden. Un daut es daut werkjliche Evangelium. Un daut es, wua de Krauft kjemt. Soo, ekj moak die Moot, sieekj daut wieda, sieekj doa nenn. Un dan noch een goodet Dinkj von de Taufe von dän Heiljen Jeist, daut es em Jeist bäden. Daut es en Johanes 4,24, daut sajcht, doa sajcht Jesus: Gott es Jeist, un dee am aunbäden, motten am em Jeist un enne Woarheit aunbäden. Soo, hee deit ons aunfroagen, toom em Jeist un enne Woarheit aunbäden. Daut sent aul fa 10, 15 Joa, waut ekj dän Varsch, waut Gott mie dän wiesen deed, ekj sull mol doa no kjikjen, ekj sull doa mol nenn studieren. Un ekj wist nich mea, waut daut aula meent. Oba lota opp eemol wort ekj en, daut haud met to doonen met eene himlische Sproak räden. Näakjste wudden daut sennen, Tungen räden. Un ekj wia toom Aunfank sea jietsich met daut, wan ekj wist nich, aus daut rajcht wia ooda nich. Oba sieekj enne Bibel, wan du nich met daut Vestentnis hast, äwazeicht best met daut, dan sieekj enne Bibel. Wan Jesus sajcht: "Bät em Jeist un enne Woarheit." Un en Johanes 8,32 sajcht: "De Woarheit moakt die frie." Soo, wan du west frie sennen, dan go en Gott siene Woarheit, doa steit, soo kaust du enne Woarheit sennen. Un en Johanes 4,24, wäa em Jeist un enne Woarheit Gott aunbäden deit, daut es, woo wie no Gott kjennen komen. Un eenje nanen daut eene Jebädssproak ooda eene himlische Sproak. Daut hieet sikj mie foaken scheena aus en Tungen räden, wan Tungen räden hieet sikj foaken soo jeftich. Oba ekj woa daut nu nich aula explainen, oba doa sent twee Sorten von Tungen räden. Un välmol von ons Menschen, wie haben eenjemol eene orrajchte Oppfotunk von daut. Un een Dach woa ekj daut veleicht noch mol explainen, waut dee twee veschiedne Dinja sent en Tungen räden. But anyways, wan wie daut doonen, daut halpt ons, opp Gott to konzentrieren, daut ons gaunz opp Gott to veloten, un wie feelen siene Leew, wie waundlen en siene Leew, un daut halpt ons, en siene Leew bennen to sennen. Un daut halpt ons, frie to woaren. Un wan du en soone Angst un en soone Noot best un du doa soo bedrekjt best, dan bäd em Jeist. Un daut woat die halpen, dolla no Gott konzentrieren, no siene Leew. Un wan siene Leew nenkjemt, dan mott de Angst un daut Bedrekjte, daut mott dan rut. Daut kaun nich beides doa bennen sennen. Soo, moak die Moot. Sieekj Gott. Sieekj am perseenlich. Sieekj am, soo aus Johanes 4,24 sajcht, em Jeist. Un dan, woo 8,34 sajcht, enne Woarheit. Soo, hat een jesäajenden Dach un bat boolt hia.